BJP a sarkar ke chari ke chok chia puthak CPIML pen aru ari matum kachesong ok pran ke raikom asai kamatum hithi kula dalong kakuruk asai kedeng Dispur Press Club along Assam League of Aborigines Rights Movement ahin pen press meet kapadu Kardom pini prime time aberta ke thana bang nilisami marvelous rong pharpi nonarju iktha berta angton pen Karbiangla Autonomous Council pen di Mahasa Autonomous Council along jakongka chepon bom la pen hormu ahor tar kenam kababat aputhak CPIML pen aro ari matum pini Samson Singh ingti Memorial Park athing nolong kachesong Non kachari bom BJP sarkar atum kachari ke chok che puthak ningkang samse chipaklangsi Samson Singh ingti Memorial Park along CPIML lapen kacharabdun aruarim doan kachisong asai deng ada porphai kre isi raji timpen kachisong asai ke deng CPIML aruarim pen ongdung abang phubang phiatu chetodun si ason akimang aputhak asyang tong chipidun lo litum Karbi Anglong along ta 6 sidul aja kong dokok pen abita isi pen isi nang tripon bom lapen de litum kelong ji labang so 244 e aron stame arnisi latum pawirda ji pusi ni to misi hondeh dolo lasi labang so putha ka bangke pini ni tum labang so dhorna pen pini kadowe Karbi Anglong Dima Sawara daphan Lasohut CPIML HPC Chunbang Robi Kumar Phangchu kaning jia tengke jang chwador kapabat pen ongdung kenang sot ahormu hortar mati harsun care roya the hai hui radatum kinam kibat sanpur aradatum chunamun epinlo nasi BJP kacharia sarkar atum prabjin pen hormuador pasunang ji pusi phangchu asaho kachisom along plamalong ke hang paso je pini radatum anuwang kenang sot ahormu jang chwador ke bat women pen pini hormu hortar ador ke bat labang so puthak lo labang ke pini radatum aphan kerai kom ubidha kailo pini abang ke pias ilina dorsi 80 toka lapende alu ilina dam si 20-25 toka lasong dhaksi anuwang kenang sot hormu lana dor ke bat lo radatum mathauni pinben labang so hormu hortar ador ke bat aputha penlo lasi nilitum pini dhorna donang ko adim mangke prabjin ben labang so hormu hortar ador abangke pajuk serat nangi Halapu State Kacharia Sarkar atum Karbi Anglong Autonomous Council pen di Mahasa Autonomous Council along 6 schedule ajakong mate MOU along kidotang asai kam ison ben ison tipon bom puta CPIML HPC Chunbang Phangchu sahong ning jesi ningkang samse Karbi Anglong lapen di Mahasa aradatum kachilong nangji article 244A aron ateng pen Autonomous State ajakong ta Narendra Modi Kacharia Sarkar atum ki papraiji aphansi bor ibom lopusi phangchu asang ho ningje Kibang jilang arni jongsi BJP sarkar atum rada pharman lahaya kisunga puthak pajok pon pe pilote di Mahasau pen Karbi Anglong arat thorpak pen ansose kachisong angtang pasu ponji puta pini kachisong along plampen pither padu so hemprek mate Autonomous State aron ke do teng ben 244 aron na teng pen da ke lito aphan Autonomous State labang so nang piun labang soja kong dodeta phita pini abang ke litum labang soja kong sta ke pa private jiafan ke pa wedet jiafan si pini Narendra Modi ke japon bangso BJP sarkar central government state government council hini atumahin pen labang so puthak pini theklong lo je labang so aron Article 244 eta kepa pride Japan kepa wir ponde Japan si alang lutum kabori pondo Pinika chesong asai ke denga hut HSDC KSA KNCA AISA AIPWA RYA KSKA pen danglok ongdung CPIML aru arimatum chesong dun
Dipupen camera person Roshan Hansepen Sarjip Kathar Karbi Anglong live. Hauraghat rong supialong okpran kerai komasai kamatum ongdung a hotel pen restaurant along kakuruk damsi keter ke erason amung katar libdam pensi kapang terasai kedeng. Prenipai hini arni Gandhi Jayanti arni okpran kerai kom asai kampen Hauraghat Municipal Board atung Chelang Rapetsi Hauraghat along ongdung a hotel restaurant mentuke jorakulat lapen thisire thikumbong ke jorakulat malom humri damsi kuruk dam. Labang suka kuruk dam asai kedeng ahut jasamet pet hotel along kichoki juna hormu interior pensi selam nangji lapen kebang jilang arni kichoki juna hormu kaselam ahut interior pensi selam nangji pusi kithan pasote kangro halapu ka kuruk dam asai kedeng ahut ongdung di haklembang atau munit a okapran kapalang no I abidi lang no tiklem ang hekta hongan klanglo lake phidu ke bai ijobet kapamender carbide adubai atilukta longpon lo Dipupen Sarjip Kathar Karbi Anglong live. Piniar nikang sampor pai ke thoma por malom Pendispur Press Club along Assam League of Aborigines Rights Movement thihekpen alarm aputhak lochar lia songa hinpen pherangkyamai kangni. Bangso Mayalong Alarm Convener Bikram Hanse ahinpensi Mai Charipon Mayalong Missing Students Union Dairy Students Union lapen Amri Karbi Students Union ahinpen sitame Chitongdun Alarm lake Northeast Forum for Indigenous People who aro kedamtang chitia chiklo ni pha inkoira pho arni Kohimalong kichengsi NEFIP Executive Meeting pedopon halabang so Mayalong Priya chiklo ni phai ke thom arni pen Citizenship Amendment Bill surihini ra crate truck aputhak pardun ron kachesong pangcheng pon popusi ripon a democratic symbolic protest from 3rd of October. So today is the 3rd of October. We started to launch a democratic protest. Today we are here as a press conference, but in Manipur and in Meghalaya and in Tripura and in Arunachal Pradesh, they started their mass protest in a democratic way. Bangso kirip pon atengsi pini Priya chiklo ni phai ke thomarni Meghalaya Arunachal Pradesh Tripura lapen Manipur along kachesong pangcheng ponlo lasonsi Assam along sita prabjin pen kachesong pado pon popusi phirangke amailong pangdak pon Alam have extended our solidarity support to the NEFI, and on top of that all the 7 states including Assam, Meghalaya, Manipur, Arunachal Pradesh and Tripura, and Manipur, all the chief minister could not oppose the bill which the central is going to pass by this November. NEFIP ahinpen paipaya chiklo ni phai sirkep arni Raj Bhavan along aman kedo Governor of Assam Jagdish Mukhi aphan sitame Citizenship Amendment Bill surihini ra crate truck aphan ke khamkhia lo pajir damlo Bangso ke khamkhia lo India Prime Minister Narendra Modi along an sitame kapaleji aphan NEFIP lapen ALARM ahinpen man ke do Governor aphan kachuning ritikang puta pherangke amayalong pangdak pontu Dipupen Diganto Teron Karbi Anglong live Preni phai hiniarni West Karbi Anglong angkang jengkha hithialong kedo Ru Samson Singh ingti Amir Biriarlo All Party Hills Leader Conference thihekpen APHLC pen radamai kapadopon Bangso radamai pialong angtong ingti pen kacharipon amayalong alohi sarpo aman pen APHLC amai phu John Singh ti kathar kachetong dun along APHLC klembang phu Rajan Timung Kur Singh Timung Rajesh Tiso Rita Kramsapi lapen song klembang phu klembang phiatum chetong dun mayalong jasemet PGR VGR along le Kichia sopan ki PG pu alam ki kham khesi RDP pon neto la PGR VGR la pen forest along lianta kwata pi lakko ya kichia tum hanga me jak kami kudi pu bodi anda karbi ade ni chini nun de se paning garong duli adi ka char de du News Desk report Karbi Anglong live
Kedamtang Prenipai Hini Arni Dipu Government College along Arni Kangsam Porpai ke Thomalom Dipu Gov College Mira Biriar lo along Long Bierte Rang Ketok Aluthui Kangpu Amai Pado Bangso Aluthui Kangpu Ponalong Aluhi Sarpo Aman Pen KCS Maipu Chandra Singh Pro Saryat Hanse Khagen Ingti Karbiang Autonomous Council EM Barim Surya Rongphar Karon Hanse Pi Lapen JLF Klembang Puatum Lapen Ongdung Hampanga Songja Potum Chetongdun Sengve Alunjir Lapen Karbia Hirjir Aklong Alam Kang Sirdam Aluthui Tokbang Pulong Birte Rang Alang Li Kang Hona Hinanat Penangan Alam Thi Rindun Pen Isi Sengve Alunjir Aluthui Ing Sirpon Lapen Penangan Ay Hirjir Pangrum Ponsi Hirjir Aklong Alam Thi Ing Sirpon Si Isi Karbi Hirjir Aklong Alam Kang Sirdam Bu Aluthui Ing Pupon Tu Dipupen camera person Roshan Hansepen Sarjit Kathar Karbiang Long Live Pini prime time aberta bangke lapan sekang ton iglo domi thagmi kardom